Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus ne yom, zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv qaij tau lub sij hawm rov qab los ntsib peb sawv daws dua nyob rau saum YouTube lossis nyob rau saum huab saum cua ntawm no na. Hnub no kuv los ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube ntawm no no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom, tiam sis kuv yuav los muaj ib qho xov xwm lossis ib qho teeb meem uas txaus ntshai kawg nkaus li los tham pub rau peb sawv daws mloog thiab yuav los muab tso rau peb sawv daws saib ne yom. Ces nag hmo ces kuv twb muab tso ib zaug rau peb saib lawm yom, tiam sis ho txhom rau YouTube txoj cai ne yom, vim hais tias lawv sib ntaus no ces ho txhom rau YouTube txoj cai no no ces, ces tam sim no ces kuv ho rov qab los muab tham pub rau peb sawv daws mloog thiab yuav rov qab los tso rau peb sawv daws saib ne yom. Ces qhov uas kuv tso ua ntej ntawd txhom rau YouTube txoj cai ces kuv twb muab lwm pov tseg lawm, ces kuv ho rov qab los tham thiab rov qab los muab tso dua. Ces thov caw nej sawv daws npaj siab saib thaum pib mus txog thaum xaus saib yuav zoo li cas ne yom, saib zoo li cas thiab kuv yuav muab tso rau peb sawv daws saib saib yuav zoo saib npaum li cas ne yom. Ces peb cov Hmoob nyob ntawm no ces raug pab tub ceev xwm ntawm no ntau sab tshaj plaws li ne yom, ntau sab tshaj plaws li ua rau kaum hniav yuav los dam ne yom, kaum hniav dam daws uas yuav ua rau kaum hniav yuav los poob thiab ntau tej taub hau tej los tawm tas ne yom. Ces pab tub ceev xwm ntawm no ces yog ib pab uas phem kawg nkaus li thiab na, ces kuv yuav los muab tham thiab yuav muab tso rau peb sawv daws saib, ces thov caw nej sawv daws npaj siab saib tau ne yom. Ces hais txog ntawm pab tub ceev xwm ntawm no no ces kuj yog ib pab tub ceev xwm uas kuj hais tias phem kawg nkaus li thiab no ne yom. Ces cov ntawm no ces yog tib neeg ntxub tshaj plaws na, cov tub ceev xwm ntawm no uas lawv hu hais tias kem xav za thoo no yom, ces peb Hmoob ces peb pheej muab hu hais tias aub daj no yom, aub daj vim hais tias yog ib cov uas phem thiab tib neeg ntxub tshaj plaws, ces peb cov Hmoob nyob ntawm no no ces peb pheej muab hu hais tias aub daj no ne yom. Cov ntawm no ces hnav ris tsho daj daj li no thiab tib neeg ntxub tshaj plaws ces peb pheej muab hu hais tias aub daj ntawm no. Ces cov ntawm no ces yog ib cov uas phem kawg nkaus li thiab, ces lawv twb tuaj rau cov zos toj siab pem no ob peb zaug ces twb raug lawv muab ntaus ob peb zaug ne yom, vim hais tias lawv tuaj ces lawv ua tsis raws kev tsis raws cai ces twb raug cov Hmoob Dawb thiab Hmoob Dub thiab peb cov Hmoob Xauj twb muab ntaus ob peb zaug lawm yom. Tiam sis lawv zaum no lawv tuaj ces lawv ho tuaj ua ib zaug li no na. Ces zaum no lawv tuaj ces lawv tuaj coob kawg nkaus li yom, lawv tuaj li yog rau tus lossis xya tus, ces lawv caij ob lub tsheb tuaj ne yom, ces lawv tsav ob lub tsheb tuaj ces lawv tuaj coob kawg nkaus li, ces tam sim no lawv tuaj ces ho rov qab tuaj tsim teeb meem zoo li no na. Ces thaum uas lawv tuaj zov kev ntawm no ces twb yuav tsaus ntuj lawm yom, twb yuav tsaus ntuj lawm, twb dhau lub sij hawm uas lawv tuaj tav tsheb uas zov kev li no tav tsheb ces twb dhau lub sij hawm lawv tuaj zov lawm ne yom, ces dhau sij hawm lawm ces twb txog li uas 5 moos 6 moos yuav tsaus ntuj ntawd lawm ne yom, ces tiam sis lawv tseem tsis rov qab mus ces lawv tseem pheej zov li no ces ua rau peb cov Hmoob ntawm no muaj ib txhia ne yom, ces lawv mus cog liaj los na, lawv cog liaj los yuav tsaus ntuj ces lawv cog liaj tas ces los ua hmo noj no ne yom, ces los txog rau ntawm no ne yom, ces cov aub daj ntawm no ces ho nyob rau ntawm no thiab ces lawv ho tas ne yom, lawv ho tas ces lawv ob peb tus uas los ntawm no no ces ib txhia ho hais tias tsis txaus xyoo thiab, tsis txaus xyoo thiab, ib tug ho nto mom thiab, ib tug ho tsis nto mom thiab no no ces cov tub ceev xwm ntawm no thiaj li muab lawv tav rau ntawm no ne yom, muab lawv tav rau ntawm no, tsis yog hais tias tav lawv ob peb tus no xwb na, yeej tav tau coob kawg nkaus li. Nej saib nyob rau saum lub tsheb ntawm no ces cov tsheb maiv ces yeej pub nkaus rau ntawm cov aub daj ntawm no lub tsheb na yom. Ces cov tsheb ntawm no no ces ib txhia ces muab hu tias mo tau na yom, mo tau xais no. Ces cov tsheb ntawm no ces cov tub ceev xwm ntawm no ces yeej muab nqa tag nrho rau saum lub tsheb ntawm no lawm ne yom, ces ob peb tus lawv cog liaj los ntawm no no ces lawv los ces ho cov tub ceev xwm ntawm no ho tav no no ces lawv ho tsis txaus xyoo thiab, ib txhia nto mom ib txhia ho tsis nto no ces cov tub ceev xwm cia li muab lawv lub tsheb nqa mus rau saum no lawm. Ces thaum xub pib no no ces yog hais tias peb cov Hmoob ntawm no ces kuj txhom me ntsis thiab no ne yom, vim hais tias cov tub ceev xwm muab nqa mus li no ces tiam sis peb tseem muab nqa nqes los thiab no no ces yog hais tias peb ho txhom me ntsis rau qhov no thiab yom. Tiam sis yog cov tub ceev xwm ho txhom rau qhov uas muab peb cov Hmoob ntawm no ntau sab kawg nkaus li no ne yom. Ces thaum uas cov tub ceev xwm ntawm no tav tau lawm na yom, thaum cov tub ceev xwm ntawm no tav tau ob peb tus uas mus cog liaj ntawd los no ces cov tub ceev xwm cia li muab lawv lub tsheb nqa mus kiag rau saum cov tub ceev xwm lossis cov aub daj ntawm no lub tsheb lawm yom, cia li muab nqa kiag mus rau saum lawv lub tsheb lawm ces lawv yuav thoj mus no no yom. Ces ua rau peb cov Hmoob kuj tau nrog cov aub daj ntawm no sib cav ne yom, kuj tau nrog cov aub daj ntawm no sib cav ob peb lo uas yuav los sib ntaus ntawd thiab ne yom. Ces ua rau cov aub daj ntawm no lawv npau taws, ces lawv cia li muab ob peb tus ntawm no ntes kiag rau huv tsheb ne yom, cia li muab nws txiv, tus tub ntawm no nws txiv ntes kiag rau huv tsheb yuav coj mus kaw no ne yom. Ces lawv cia li muab tus tub ntawm no thiab tus txiv ntes no ces, tiam sis ntes kiag tus txiv ces muab tso kiag rau hauv lub tsheb ntawm no ces cov aub daj ntawm no cia li muab tus txiv ntawm no nws thoj kiag mus rau nram uas lawv lub tsev lawm yom, thoj kiag mus rau tom lawv lub tsev lawm ces ua rau tus tub thiab nws niam thiab kuj ua rau cov kwv tij ua pib tus nrog mus na yom, kuj lawv qab mus thiab ciaj tsheb lawv qab mus rau nram cov tub ceev xwm lossis cov ob daj ntawm no lub tsev na yom. Ces thaum uas lawv ciaj tsheb raws cov ob daj ntawm no qab mus txog rau ntawm lawv tsev na yom, mus txog rau ntawm lawv tsev ces ho cov ob daj ntawm no ces lawv ho coob thiab yom, lawv ho coob thiab ces peb cov Hmoob ces lawv muaj li plaub tsib tus lossis tsib rau tus mus xwb na yom. Ces thaum uas lawv mus txog no ces ho cov ob daj ntawm no ces cia li muab lawv ntaus na yom. Ces cov ob daj ntawm no ces kuj coob thiab ces lawv cia li muab lawv ntaus ces ob tug peb tus ntaus ib tug, ob tug peb tus ntaus ib tug li ntawm no ces lawv kuj muab peb cov Hmoob ntawm no ntaus sab kawg nkaus li yom. Ces muaj ib txhia ces muab ntaus uas taub hau tej ces tawg tag, muaj ib txhia ces muab ntaus uas tej kaus hniav tej yuav los poob na yom, ntaus tej kaus hniav tej dam daws yuav los poob thiab yom, thiab ntaus rau ntawm tej sab plhu tej los kuj to tag thiab, muab ntaus rau sab kawg nkaus li os, los txog tsev ces twb noj noj tsis tau mov li ntawd thiab no na yom. Ces thaum uas lawv muab ob peb tus Hmoob ntawm no ntaus sab kawg nkaus li ntawd no ces yog ntaus rau ntawm cov ob daj ntawm no tsev lawm yom, ho ntaus rau ntawm cov ob daj ntawm no tsev lawm ces ho thaij tsis tau ces ho thaij tau thaum uas tseem nyob rau tom ib tog kev uas lawv ua rau ntawm no xwb ces ib pliag kuv yuav muab tso rau nej saib na yom. Thaum cov ob daj ntawm no coj mus ces lawv muab ntaus sab kawg nkaus li no ces lawv ho hu xov tooj rov qab los rau ntawm peb lub zos ntawm no cov tub hluas thiab cov Hmoob uas lawv kuj muaj li os ntshai kuj mus coob kawg nkaus li os, tsis paub hais tias mus li os pes tsawg tus tiam sis lawv kuj mus coob kawg nkaus li na. Ces lawv hu xov tooj rov qab los hais tias lawv, ces cov ob daj ntawm no muab lawv ntaus sab kawg nkaus li thiab tseem yuav ntes lawv mus kaw thiab no hu xov tooj los li ntawd no ces lawv kuj mus coob kawg nkaus li mus hais tias yog hais tias cov ob daj ntawm no tseem ntaus thiab yuav muab lawv ntes coj mus kaw no ces peb cov Hmoob ces cia li xyuas kiag xwb no ne yom, cia li xyuas hauj lwm kiag cia li muab cov ob daj ntawm no ntaus kiag xwb no no. Tiam sis thaum uas peb cov Hmoob ntawm no mus txog ces peb ho mus coob dhau ib lawm ne yom, ho mus coob dhau ib lawm ces mus txog ces ho cov ob daj ntawm no ces lawv ho ntshai thiab, lawv ho ntshai thiab lawv yeej tsis kav cav ib lo kiag li, lawv thiaj li nyob twj ywm xwb yeej tsis kav cav ib lo kiag li ces kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas thiab ces lawv kuj sib cav sib cav txog li os ib nta hmo ne yom, ib nta hmo dhau me ntsis ces lawv cav cav txog ib nta hmo ces lawv mam li rov qab los lawm ne yom, mam li rov qab los lawm ces tag kis pom kev ces ho mam li rov qab mus hais dua no ne yom, ces tag kis pom kev ces rov qab mus hais dua, sib tham dua no no ces tag kis pom kev ces mus ces cov ob daj ntawm no ces ho tsis pom tas lawm. Ho tsis pom tas lawm ces ho hloov cov tshiab tuaj ne yom, ho hloov cov tshiab nyob rau nram nroog tuaj ne ces cov tub ceev xwm uas ntaus lawv sab kawg nkaus ntawm no ces ho tsis pom tas, ho ploj tas tsis paub tias mus rau qhov twg tas lawm ces lawv ho hloov kiag ob peb tus tshiab tuaj kiag rau nram nroog tuaj ces lawv, ces peb cov Hmoob mus txog ces kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas yom, vim hais tias tsis yog cov qub lawm ces hloov kiag ib cov tshiab tuaj lawm ces tsis yog ob peb tus qub lawm ces kuj tsis pom qab hais tias yuav sib tham li cas lawm ces lawv kuj sib tham ob peb los dog dig tsis pom qab ua li cas lawm ces kuj tham dog dig xwb ces kuj hais tias rov qab los lawm ces kom ib ob hnub ces mus muab lub tsheb los xwb no no ne yom, ces mus ces cov qub uas ntaus lawv ces lawv ho tsis pom tas lawm ne yom. Ces kuv thiaj li tau muab tham pub rau peb sawv daws mloog thiab ib pliag kuv yuav muab tso rau peb sawv daws saib yom, saib cov tub ceev xwm ntawm no ua puas yog txoj cai los tsis yog lawm ne yom. Ces thaum xub pib no no ces peb cov Hmoob ntawm no ces kuj tau nrog tub ceev xwm cav ob peb lo thiab yom. Ces lawv muab cov tsheb ntawm no nteg rau huv cov tub ceev xwm ntawm no lub tsheb tas lawm yom, ces muab cab kiag rau cov tub ceev xwm ntawm no lub tsheb tas lawm no ces kuj tau nrog cav ob peb lo thiab kuj txhom me ntsis rau hauv nrog lawv cav ob peb lo thiab yom, tiam sis tsis tsim nyog hais tias lawv yuav muab nteg rau huv lub tsheb no coj mus kaw thiab yuav muab ntaus sab npaum li ntawd yom, ces lawv muab coj mus ces lawv muab ntaus sab kawg nkaus li thiab, ces lawv hais tias lawv tseem yuav coj mus kaw thiab no ces lawv muab ntaus sab kawg nkaus li. Ces lawv kuj hu xov tooj rov qab los rau cov nyob rau huv tsev, lawv kuj mus coob kawg nkaus ces no ces lawv kuj tsis kav hais tias yuav muab coj mus kaw lawm yom. Ces ib tag kis kaj ntug no ces cov ob daj ntawm no ces ho khiav tag nrho lawm, ho khiav tag nrho tsis muaj leej twg nyob lawm ces ho tuaj kiag ob peb tus tshiab tuaj xwb na yom, ho coj kiag ob peb tus tshiab tuaj nyob kiag rau ntawm no ces cov qub ntawm no yom, ces cov uas ntaus peb cov Hmoob ntawm no ces ho ploj tag nrho tsis nyob kiag rau ntawm no lawm na. Ces kuv thiaj li muab tham thiab muab tso rau peb sawv daws saib saib cov ob daj ntawm no ua puas yog lawm yom, vim li cas es lawv thiaj li ho khiav lawm, vim li cas cov ob daj ntawm no muab peb cov Hmoob ntaus sab kawg nkaus es lawv ho khiav tas lawm, ho hloov kiag ib co tshiab tuaj lawm, ua li cas lawv ho khiav tas lawm. Ces kuv thiaj li muab tham thiab muab tso rau peb sawv daws saib saib cov no ua puas yog thiab tsis yog lawm ne. Ces tam sim no kuv yuav muab qhov clip video uas lawv thaij tau tso rau peb sawv daws saib ib pliag tso, yog hais tias muaj dab tsi no los kuv mam li tham pub rau peb sawv daws mloog tom qab na. tiag. Xwb tiag. Tiag.